Psalm 135. Halleluja! Der lieb Gott isch meh wert wa alles andra. Riemet schine Namo. Fieret no, ihr schini Freunda, ihr, wa mo dienet in schinum Hüs, wa alles bsorget in schinum Tempel. Ja, fieret no über alles. Er isch güet. Riemet schine Namo. Er isch schön. Er selber het der Jakob üsgläse und mo der Namo Israel gigä. Das isch mer üfgange. Der Herrgott isch groß, grässer als alli Götter. Was ihm Freit macht, das erschafft er im Himmel und auf der Erde, im Meer und im tiefsten Abgrund. Vom Erdrand lat er d'Näbla üfstiige, im Gewitter lat er die Blitza niederfahren und aus schine Speichra lat er der Storo la chütte. Z Ägypte het er schine Macht gezeigt. Da het er die Erstgeburt la erschla, vom Mensch bis zum Vieh. Mitsch in Ägypte het er der Pharao und schine Knechte mit Zeichen und Wunder getroffen. A Schuppo Völker het er geschlagen und Menge stark Kinig het müsse sterben. Der von Ammon, der von Baschan, alle von Kanaan. Ihr ganz Land ist das Erbteil für Israel. Schinem Volk hat er das alles zukommen. Gott, du Lebendige, dein Name bleibt immer und ewig. Generation für Generation dienst an dich denken. Du sorgest, dass dies geplaget Volk zu schinem Recht kommt. Hast doch Erbarmen mit deinen Freunden. Die Götze von anderen Völkern sind nur aus Silber und Gold. Fleets Menschenwerk. Sie haben das Müll und sagen nix. Augen und sehen nix. Ohren haben, aber kehren dienst nix. Über die Läschbech kommt kein Atemzug. Allo denen, was sie gemacht haben und noch vertrauen, soll's grad gleich gehen. Ihr aber, ihr Israeliten, segnet Gott, die Lebendige. Ihr Priester vom Aaron, segnet die Lebendige. Und ihr Leviten, ihr Diakona, segnet Gott, die Lebendige. Ihr alle, wat die Lebendige ehret, segnet die Lebendige. Segnu welle wir die Lebendige vom Zion üs. Schi wohnt in Jerusalem. Halleluja!